ভৰ্তি কৰিব। উহাটো পেলাই দিব পুৰা। একজাক টুইষ্ট কৰিব। এক্সেল। Good back. Twist কৰিব। Yoga kopi athesi pini important pi nangkok ma, ardi pipon nangkok ma pu abang lapu-anlo je, non 2025 ke One Earth, One Health. Lasi itum matro health mane matro e-ok epran chot ta kali alam abangke. Health mane la itum kadokave tomon pen chenglok, lang pen chenglok, lapen longle pen chenglok, lata kadokave meponsen nangji. Lasi pining abangke la One Earth, One Health pulo. La ilitum oxygen pen chenglok kadokave ta lasi ilitum a Prime Minister Narendra Modi ta dengpoklo, Ek Ped Maa Ke Naam pa. Ti, lasi itum ke thengpi thengphrang pensi oxygen kelong. Anke inut amonit arnisi oxygen ke 16 liter nangji. Lasi jongsi India kadokave abangphu ta thengpi arong che-ereplo pulo tangte inut amonit oxygen kenang ke 16 liter lapen thengpi arong kethe ke 27, bang 27 aphan ke oxygen piponlo. Lasi la kadokave itum surrounding ta mesen nangji, laphansi World Yoga Day biponlo aningkanvang ta. Department do, Ayush ministry ta dolo. Lapen Ayush ministry pen Karbi Anglong aphan sitame 30 bedded hospital, Singhason MAC constituency Longnit along kimponpo. Lapen ngechu Delhi along netum la Ayush ministry pen kachingvai chingsai ahut sitame je a district tin sitame Ayush a hospital abangke nangpipon nangji pusi neli choningri tanglo. Lapen ke Minister Ganpat Rai, Pratap Rai Jadhav sitame nangchechaklo, je Dima Hasao sitame isi piponpo, lapen West Karbi Anglong a district pusitame ladak ta isi nangpiponpo pusi alangli nangchechaklo. Lapen ke non ke isi ke nangpiponlo, lake la Botor Bokan tender ta call-etlo, Botor Bokan mesenlo pulote la kekim ke chengponpo.